Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita hormati, Ustadz kito, ketek nan indak taimbau namo, gadang nan indak taimbau gala. Kemudian, angku-angku pengurus karapatan adat beserta anggota yang samo-samo kito muliakan. Tuo konsi, pandang jauah nan ka malayangan, pandang dakek nan ka manukiakan. Urang nan ka manukuak, sayuik nan ka mambilai. Kemudian, yang sama-sama kita hormati Ketua Majelis Ulama Nagari, suluah bendang dalam nagari, pentang nan ka masak, barubah nan ka manyapo. Kemudian, yang sama-sama kita hormati Bapak Wali Nagari, mungkin berhalangan. Yang sama-sama kita hormati Ibu Ketua BPN, kemudian Ketua Bundo Kandung yang sama-sama kita muliakan. Seterusnya, ibu-ibu ketua yasinan atau pengurus yasinan. Kemudian, Ibu Kepala Jorong, Bapak Kepala Jorong se-Nagarian Singkarak. Kemudian, Bapak Ibu yang ndak taimbau namonyo ciek jo duo, ndak ado cubadak nan indak bagatah, kecuali birah jo kaladi. Kok ado kato nan salah, dari ujuang rambuik sampai ujuang kaki, maaf dibari. Partamo dan utamo sakali, marilah kito berserah diri ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano pado siang hari kini, kito masih diberi kesehatan dan kesempatan. Alhamdulillah, kito masih dapek bakumpua di balai-balai adat dalam rangka manyambuik datangnyo bulan suci Ramadan, bulan nan panuah ampunan, bulan yang bulan berkah. Mudah-mudahan di dalam kito manjalani ibadah puaso, kito dijauhi dari COVID-19, yaitu virus corona. Mudah-mudahan kito manjalani ibadah puaso, kito babadan sehat, jauh dari sagalo rintangan, jauh dari sagalo umbok umbai, bujuak rayu, tipu jo dayo. Mudah-mudahan ibadah kito di bulan Ramadan sasuai jo amal nan kito pabuek masiang-masiang, dibaleh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala handaknyo. Amin, amin, ya Rabbil Alamin. Kemudian, salawat dan salam kito sampaikan juo kapado junjungan kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Angku-angku, bapak dan ibu yang ambo muliakan, karano kito pado kini, karano acara kito ado duo jo tigo. Maingek wakatu kito, jan tagiliang pulo wakatu asar. Untuk itu, ambo kato sambutan ambo papendek sajo. Mungkin hanyo sampai di siko panyampaian ambo, ambo sampaian. Mudah-mudahan apo yang disampaikan ustad nanti, kito dari nan elok batambah elok. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tagak jadi, duduak jadi. Tagak jadi. Iya. Iya. Dai nampak dek ibu-ibu balakang? Ndak baa duduak nak. Ha. Detek wak kalau dakek mamak-mamak wak ko tagak. Nampak lutuik ko detek, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Irhamna fa innaka khairur rahimin, wa tub alaina ya Allah, innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ya Allah, fa inna jahilun, wahdina ya Allah, fa inna dhallun. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Yang terhormat Ketua Kerapatan Adat beserta kepengurusannyo, kemudian kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek baburito. Baumpamo kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batang gadang bakeh basanda. Buah labek dapek dimakan, batangnyo bakeh basanda, daun nan rimbun bakeh balinduang. Tampek balinduang kapanehan, tampek bataduah kahujanan. Kemudian kapado cadiak tau pandai, nan arif lagi bijaksano, tau di angin ka basiuk, tau di ombak ka basabuang, nan mamakai raso jo pareso, mahukum adia bakato bana. Bagitu juo kapado bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Ka payuang panji ka Madinah, ka unduang-unduang ka sarugo. Kok iduik tampek banasa, kok mati tampek baniaik. Umumnyo lah kapado kaum muslimin dan kaum muslimat yang hadir pado siang hari kini. Indak tabilang jo taatok, indak tabilang namo ciek-ciek, indak tapanggia gala satu parsatu, di lingkuang sambah sadoalahnyo dari ujuang sampai ka pangka. Disungkuik atok, ditanai lantai, dilingka dindiang, samo sakali ambo hormati. Di awa kalam nan sapatah di ulu muaro sani, mintak ampun ambo pado Allah, maaf dimintak ka nan rami. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan anak Minangkabau, jo maaf sambah ambo anjuang ukua jo jangko kok talampau. Ambo nan bukan cadiak pandai, alemu di Tuhan tasimpannyo, kok sentiang mintak dibilai tando panghulu saandiko. Lorong ka badan diri ambo, Mamak, saumpamo biduak ketek nan alun sudah. Balayia manapi-napi ka tangah takuik diriak jo galombang, ka pulau cameh di buayo. Sabab baa dek baitu, umua nan alun satahun jaguang, darah nan alun satapuak pinang. Pangalaman nan jauah sakali saujuang kuku di baliak itu. Nyampang tasabuik di nan indak, tabaco di ambo di nan bukan. Tagisia bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun. Ampun jo rila banyak-banyak. Baa dek mamak-mamak jo bundo ambo tu ah. Lai bagiah maaf ambo tu. Sabab balai-balai adat ko adolah tampek yang sangat angker dek ambo. Bagi anak kamanakan, yo nak. Busuik, di siko salasai. Karuah, di siko janiah. Ko adolah istana ko, yo nak. Tu mah kamanakan barajo ka mamak siko tampek e. Sabana dek pandai mambawo siko mak retek nan sabana ambo. Sajak iduang ditampuah angok, mungkin iko baru ambo maningkek kamari ko. Walaupun lalu di jalan acok. Jadi, bamurah hati mamak-mamak jo bundo-bundo ambo manyapo nanti ko. Kan ndak baa doh, nak? Kok rasonyo pangalaman atau ilmu atau pandai, ndak ado ka batukuak, ka batambah. Cuman kini silaturahmi nyalang ka puaso, lupo-lupo maingekan, takalok-kalok manjagoan. Mamak-mamak, bundo kanduang, rahimakumullah. Kito hidup di alam Minangkabau. Dikenal dengan falsafahnyo, adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Artinyo, urang adat, kalau benar-benar mangamalkan adatnyo, maloncong masuak sarugo, ibu-ibu. Orang adat mangamalkan adatnyo dengan betul, sagandiang ka sarugo jo urang syarak. Namun, sebelum kito mangaji tentang adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, tantu babijo mangkonyo tumbuah, batampang mangkonyo ado. Ado sabab, ado karanonyo. Sapanjang ilmu dan pangalaman nan ambo dapek, dulu sabalun adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, adat bukan basandi syarak, tapi basandi apo? Bukan. Sabalun adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, adat basandi alua. Ha, apo bundo kanduang? Adat basandi alua. Dimakan mungkin jo patuik. Ha, tu dulu. Sahinggo ado pituahnyo, baadat sapanjang jalan, bacupak sapanjang batuang. Mande-mande ambo, a tu alua? Ha? Apo itu alua? Ndak usah malu-malu, ko anak mande nan mangaji ko. Anak bundo kanduang ko. Apo itu alua? Ha. Kan ado jadi istilah dek urang, kalau model tu, tu baalua ambo namo tu, yo nak. Ha. Bukan alua itu. Alur. Jalan. Ha. Jadi dulu sabalun adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah, adat ko basandi alua. Jalan. Tapi dimakan mungkin jo patuik. A tu mungkin, a tu patuik. Mungkin jo patuik. A tu nan mungkin. Pantas. Nah, nan mungkin ko pantas. A yang patuik. Wajar. Seluruh laki-laki, anak Minangkabau, patuik ndak manyandang gala? Patuik. Mungkin, tunggu lu. Ado sifat-sifat yang mesti inyo penuhi syarat dan ketentuannyo. Ha, tu mungkin patuik. Takah tu lo ko jalan ko. Lai mungkin jalan di siko ko ka pai awak ka Pasa Sumani di jak siko diluruih sakin. Mungkin. Mungkin. Pi patuik. Mungkin ndak patuik dek urang punyo. Di ma nyo patuik ya, tu mangko bakelok jalan. Mancari mungkin jo patuik. Jadi, dek tu mangko lambang kabupaten awak alua jo patuik. Dek urang jadi kacoyoh, yo, mak, awak ndak cocok tu dah, patuik di alua je. Ha. Mungkin jo patuik ja, ha, patuik di alua je dah. Mamak-mamak, bundo-bundo, rahimakumullah. Niniak mamak pamangku adat adolah urang yang sangaik bajaso, adolah urang yang sangaik mulia di mato Allah. Kok buliah lah diagiah judul pahlawan tanpa nama, mungkin iko mungkin. Pahlawan tanpa nama. Sia tu? Guru. Padohal tiok bulan nyo manarimo gaji, ado lai sertifikasi, ge pensiun lai nyo gaye, bo. Niak mamak ndak ado gaji tiok bulan. Kok tugasnyo ka dibaco, tangguang jawabnyo ka disabuik. La ilaha illallah, 24 jam. Namun, apo hak nan nyo tarimonyo? Kusuik manyalasai. Kan tu hak dek panghulunyo, kusuik manyalasai. Di ma duduaknyo enggeran silang jo salisiah? Ibo. Sainggo ambo, ibu-ibu, mamak-mamak, ado mambuek syair salawaik dulang. Kebetulan awak kan tukang salawaik lah ko. Sangenek. Ambo buek khutubah salawaik. Liek Muhammad mande-mande ambo mandanga sabanta ko. Assalamualaikum ka kaum muslimin, tuah balega bagak basalin. Satiok kito adolah pamimpin di Minang, jika kito ubah tantu ndak mungkin, bak kato Nabi, "Kullukum ra'in." Karano syarak sifatnyo lazim, pahamnyo itu alah kok licin, alah kok tarang umpamo camin. Adapun pamimpin tapacik di ulu, di Minangkabau disabuik pangulu, tibo di jari itu lampu. Mampunyai utang indak batunggu, baban barek singguluang batu. Ka untuak pamimpin anak cucu, ka untuak dicontoh jo ditiru, mangkonyo wajib manuntuik ilmu, supayo nak tantu jalan bakeh ka lalu. Oh, dalam manjalani tugas nak jan kaleru, asiang jalan ka mano lalu, dek berang ka nyamuak dibaka kalambu. Dangakan pasan tuanku jo pangulu, kapado sagalo anak cucu, ka ganti aia nan bak salabu. Paham nan usah bak putiak labu, pantang tasingguang dek urang lalu. Lah nyato kapalo sagadang tinju, kurena nan indak sarupo cucu, mambaco Iqra sajo alun lai lalu. Oh, bapituah labiah daripado guru, pangalaman baru saujuang kuku. Bakato lah labiah dari pangulu, awak kudian tapi nak dek ulu. Lah nyato Sanayan sudah hari Minggu, hari Salasa nak batuka jo hari Minggu. Jo paham cando iko kami ndak ragu, sabab ndak ka mungkin aia babaliak, oh, ka ulu. Lai rancak bunyi deh. Kecek salah rancak, lai sanang lai ati awak. Oh, mantap bana aja. Uli dek siang deh. Oh iyo, diulang malam sok muanyo, Mak. Antah ka masalah diulang tawa siko besok, enak. Iyo. Oh, dicari lah wakatu antah halal bihalal sok, Mak, Mak Ketua. Ajo salawat diulang lah, didendang rayo halal bihalal besok aja, eh. Ko kebetulan kawan ko tukang salawat ko, ah. Dari Sijunjuang. Oh. Ah, di ma teh cia tadi tu, enak. Oh, aduh, ajo patuik kaji tadi. Mamak-mamak, bundo kanduang rahimakumullah. Baiklah. Kito kini mangaji ndak panjang-panjang. Cuman disabuik sado nan takana, dibaco sado nan ingek, kalian ndak baru anak. Tu tadi tentang adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tu kini, kalau dulu sarak basandi alua. Cek lai, ibu-ibu. Sering kito sabuik, cadiak, cadiak pandai. Kan tu nak? Ah, urang cadiak pandai. Tu dulu. Setelah disandikan adat tu di sarak, dilatak di tangah-tangah. Cadiak, tahu, pandai. Ha, tu lai. Cadiak, tahu, pandai. Maso adaik basandi alua, cadiak pandainyo. Tapi adaik lah basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, dilatak di tangah-tangah tahunyo. Cadiak, tahu, pandai. Ah, wak paretong samulo tadi, nak lupo-lupo maingek. Ah, tu nan cadiak. Ah, tu cadiak. Cadiak tu untuak awak tu. Kalau nan pandai, ka urang, si anu tu yo cadiak anak. Ha, si anu tu yo pandai. Ha, awak bilang ciek-ciek. Kalau di adat nan cadiak ko, ko lapan bagi, yo, Mak. Ndak lai ambo baco dek manjua pinjaik, ka Cino mambaco tu tambo ka pangulu ambo. Cuman di ambo, ambo ringkas. Bukan maubah nan lah ado, maingek, murah maingek sajo. Di ambo cadiak ko ampek bagi, apo ibu jo amak-amak ambo. Bara bagi? Ampek. Partamo, cadiak buruak. Nan kaduo, cadiak baruak. Nan katigo, cadiak cando kayo. Nan kaampek, cadiak tahu pandai. Tu kecek ambo sajo nak. Ambo kiro-kiro sajo, keko takah ko je. Ha. Di kalau ndak sasuai, wak ndak lai baa doh. A tu cadiak buruak, bak kecek urang, sabik. Baa nan ka untuang untuak inyo, baa nan ka balabo untuak inyo, masak bodoh jo urang banyak, masak bodoh jo masyarakat, tu cadiak a namo tu, cadiak buruak namo tu. Biaso dek inyo kicuah jo kecoh. Biaso dek inyo tipu jo tepoh. Dima ka baruntuang, dima ka balabo. Ndak peduli, ndak irau jo urang banyak deh. Tu cadiak buruak awak namo e tu. Sahinggo jadi bahan kecoyohan dek urang di kadai. Batang sapek, batang sitawa, katigo batang kopi, nan ciek sasek, nan ciek gawa, di siko kito barasaki, cek. Tu cadiak buruak. Tu pituah urang cadiak buruak tu. Ndak, jan kecek lai pepatah. Ndak lai petitih dah. Cuman pepatah urang cadiak buruak. Nah. Daun sapek, daun sitawa, katigo daun kopi, sorang sasek, sorang gawa, di siko kito ka barasaki. Nyo hasuang, pitanah, adu domba, tu biaso dek nyo tu. Dima nyo ka balabo, nyo sumbu di siko, nyo gunja di siko, di sinan inyo maambiak kauntungan, manangguak di aia karuah, maambiak kesempatan di dalam kesempitan. Tu cadiak buruak awak namo e tu. Buah lo, Bundo. Ciek. Ciek lo, eh. Nan kaduo, cadiak baruak. Cadiak a namo? Cadiak baruak. Baa nan cadiak baruak ko, ko? Inyo nan santiang, inyo nan coga, inyo nan rancak. Sagalo dinyo urang ko ndak ado ciek alah dek ko doh. Geliang. Nah, yo, ko ha. Cadiak a namo tu? Cadiak baruak. Ibu-ibu kan badandam bundo kanduang ambo tadi, nah. Bapakai lipstik. Pakai cat konsen. Antah ado ta camin nan pacah tadi tu. Barakali batanyo ka camin si coga-coga ko bundo kanduang ambo ko. Pakai baju lo, yo nak? Nah, lah sudah baju, alai. Jilbab, eh. Mano cocok? Alun ni ado lu. Sabalun makai jilbab, kalau ambo pai pernah lah mancaliak urang badandan ko, ko. Alo. Oh, cat dasar lu. Nah, sudah tu pasang lecek lai tu. Duo. Nan katigo ado je ciek lai. Nah, sudah tu tu, ako lai. Nah, nah. Lah kaduo, lah ka nan kaampek kali. Tarakhir ako yo. Kan merah-merah pipi ibu-ibu tu kadang-kadang tu kalua kan. Sudah mah, ndak kanai tampa tu doh. Nampak dek ambo di mah barang baralek, badak putiah, pi merah sudah. Mungkin kanai labak ka ko nah. Kan iyo ko ah. Alah takah tu dandanan awak, cubolah lalu awak dakek baruak. Cek baruak tu. Indak je cek tu doh. Alun je ka nyo puji dek baruak lai doh. Anak daro jo marapulai jak pagi sampai jam 12 urang mandandaninyo, lalu lah dakek baruak. Baruak ko ndak ado ciek alah je doh. Urang ko buruak sado alahnyo, nan rancak inyo. Cubolah dok camin ka baruak tu, Bu. Ndak ka manarimo kan nyo bantuak tu doh. Nah, adoan camin ka baruak, eh, baruak. Gilo cimeeh ka mancimeeh je urang ndak ado nan elok, dek ang salah je baruak. Cubolah bacamin ka awak. Ah, dek baruak tadi ko. Sial, nak buruak anak ko. Nyo ndak ado narimo bantuak buruak ado nyo caliak di lakang tu. Caknyo cibian lah tu. Tu mancibian lah nak di dalam. Eh, lah jaleh buruak awak lah nak cibian, nak salamaik ko dah aja. Diampehan camin dek baruak. Inyo lah talonsong kapedean. Lah maraso cogah, lah maraso santiang, lah maraso hebat. Diadok nah bantuak inyo ka nyo, nyo ndak manarimo. Adolah urang nan cadiak takah tu, ado. Nan hebat inyo, nan hebat urang ko ndak ado ko doh. Nan santiang inyo, nan hebat inyo, nan rancak inyo, nan pandai inyo, ko ndak dinyo. Itu, ko ndak deko, ha? Dunai. Cadiak a namo tu? Cadiak Lai ndak kareh nah. Lah. Taruih. Taruih. Buah tu. Duo, cadiak baruak, eh. Nan katigo cadiak. Cadiak buruak lah dia. Cadiak cando kayo. Ado lah nah. Ati kareh paruik badampuang, dietongan masak sadoalahnyo. Ko takah ko, ko mode ko, ko. Kalau takah ko tu, cukah ko, Pak. Ah, den, eh. Indak. Apo nan nyo buek dek urang nyo cacek nan nampak dek nyo. Si anu tu kan takah tu tu. Nyo mangkoreksi sajo. Kok takah tu nyo ndak takah ko jadi ko doh. Ah, seharusnyo mode ko ko. Ah, nan katua tu kan salah sinan tu. Lah inyo nai di katua ndak lah doh. Mangkaritik je taruih. Nan nampak salah je taruih. Anan, diadokna ka inyo? Indak je doh. Ko istilah dek urang ah. Cadiak ndak bisa ditompang. Bodoh ndak bisa diajari doh. Ditarokna nyo di ulu, didauluinyo. Nyo nyipak. Ha, enak. Disuruahnyo kudian. Inyo mana? Biang kerok. Jadi urang nan cadiak cando kayo ko biang kerok ko. Batu pangganja. Ha. Kok raso kayo, niak raso kayo ko dik, tapi ndak do lansuang ciek alah jo doh. Mati dek agak-agak. Atu cadiak cando kayo. Nan katigo, nan kaampek, ah, baru cadiak tahu pandai atau cadiak cando kio, kecek urang, enak. Cadiak tahu pandai. Cadiak tu nan alemu. Ilmu. Ha, bak kecek pitua salawek tadi nak, mangkonyo wajib manuntut ilmu, supayo awak nak cadiak. Barang siapo yang ingin dunia dengan ilmu, barang siapo yang ingin akhirat dengan ilmu, barang siapo yang ingin kaduo-duonyo, juo dengan ilmu. Al-ilmu warasatul karimah. Ilmu adolah pusaka yang mulia. Dengan ilmu hidup jadi mudah. Dengan iman hidup akan terarah. Dengan seni hidup akan indah. Jadi perlu ilmu tadi. Nabi Sulaiman alaihissalam Ditawarkan oleh Allah malalui malaikat Jibril tigo parakaro, ibu-ibu, mamak-mamak. Partamo, kayo. Nan kaduo, jabatan. Yang katigo, ikhtar ya Sulaiman. Pilih, wahai Sulaiman. Dipilih oleh Sulaiman ilmu. Dengan Sulaiman memilih ilmu, akhirnyo dapek katigo-tigo dek Sulaiman. Kekayaan Sulaiman daerah nu ale. Kekuasaan Sulaiman bukan sajo manusia nan nyo pimpin, bukan sajo manusia yang tunduk di bawah kepemimpinan Sulaiman, bahkan jin dan setan sekalipun. Dia tu ilmu. Yarfa'illahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat. Allah mengangkat derajat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berilmu. Iblis, setan lebih takut kepada orang berilmu ketimbang kepada orang beribadah. Pado suatu kali, iblis ka manggaduah urang sadang sumbayang. Akhirnyo nyo baliak liak, ndak jadi nyo gaduah dah. Tanyo, "Baa ko ndak jadi gaduah?" "Kalau ambo gaduah urang sumbayang tu, jago urang nan lalok tu beko." Batua. Kalau urang nan sadang sumbayang ko, sabanta dek ambo manggaduahnyo, sabab nyo ndak bailmu. Tapi urang nan bailmu tu sempatnyo jago, ndak bisa ambo manggaduah dai. Daripado jago urang nan bailmu tu takalok, bialah ndak jadi ambo gaduah urang sumbayang. Bagitu mulianyo ilmu. Perlu ilmu tadi. Ah, tu nan jadi, ya. Tahu, ah, tu. Tahu tu nan agamo, penyeimbang iman. Ronggo hati sangkak iman lubuak tu nan kompas, ah, tu nan tahu. Iman. Nan tahu ko ibu-ibu, mamak-mamak ambo, ampek lah bagi. Sabab kalau awak mangaji jo mamak-mamak jo bundo kanduang ko, ndak lapeh dari nan ampek ko doh nak. Ha, bak kito urang, ndak tahu jo nan ampek je. Nyo ampek je sadolah kajinyo ko. Ha. Partamo, tahu pado diri. Nan kaduo, tahu pado urang. Nan katigo, tahu pado alam. Nan kaampek, tahu pado Tuhan. Ka iyo lai kaji awak, ya, mamak jo bundo kanduang. Tahu pado diri, ya, tu, raso pareso. Lamak ko di awak, sakik ko di awak, sanang ko di awak, raso dibao naiak ka utak. Pareso dibao turun ka hati. Ah, tu tahu pado diri namonyo, hukumnyo piciak jangek. Nyawa satu insan sarupo, sakik di awak, sakik lah di urang. Sanang di awak, sanang lah di urang tu mah. Tandonyo adat awak basandi kapado sarak, ah, Nabi mangajian, "Ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsik." Cintailah manusia itu sebagaimana engkau mencintai diri engkau sendiri. Sayangilah manusia itu sebagaimana engkau menyayangi diri engkau sendiri. Di hadis lain Nabi mangatoan, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma tuhibbu li nafsih." Belum akan sempurna iman salah seorang kamu sebelum dia mampu menyayangi saudaranyo, laksana inyo menyayangi dirinyo sendiri. Tu nan tahu pado diri. Sudah tu tahu pado urang, atau sopan santun. Sahinggo dibuek rukun dek urang adaik tadi tu, ampek rukun sarak, ampek lo rukun adat. Ma rukun sarak nan ampek? Iman, Islam, tauhid, makrifat. Ma rukun adat? Ampek lo. Raso pareso malu jo sopan. Kito mangaku urang adat, kito mangaku anak Minang, tapi ilang iko di awak. Ba jadinyo. Batang kalikih jo binalu, tumbuah sarumpun tapi tabek, kok lah abih raso nan jo malu, nan bak kayu lungga pangabek. Tu tahu pado urang, sopan santun. Pandai mambaco situasi dan kondisi, pandai manyesuaikan diri, bukan nan ka lamak di awak, masak bodoh jo urang lain. Baa pitua mamak-mamak niniak moyang wak, tibo di kandang kambiang, mambebek, pijam jadi kambiang. Tibo di kandang ayam bakotek, tapi jam jadi ayam. Tibo di kandang jawi malanguah, tapi jam jadi jawi. Atau menyesuaikan. Pandai wak menyesuaikan. Pandai memahami. Lamak nan di awak, elok nan di awak, caliak di urang. Apaan nan tahu pado urang tu? Ati awak sadang riang, ati awak sadang gambira, pai wak ka urang, jan bacarito je lu. Ancik awak mangecek, mangango mangko ka mangecek, caliak situasi dan kondisi. Dia tadi dah PHK tu sagalo macam, antah urang sudah kamatian, tagai. Antah suami jo anak sadang sakik, ko itu awak sadang awak buka tu. Caliak-caliak. Dipareso-pareso. Mangango mangko ka mangecek, kecek niniak moyang awak. Nah, tu. Mancaliak sikon. Mancaliak keadaan awak. Ko urang ko kini baa ko? Sadang rusuah, sadang gembira, sadang punyo masalah, lai moodnyo ko lah, lai konek ko lah bakecek urang kini. Atu nan tahu pado urang namo. Nan katigo, tahu pado alam. Atu, satiok kito pamimpin, tantu harus awak baco situasi alam nan awak pimpin tadi. Pandai awak baco. Nan awak pimpin, anak kamanakan awak kini intelektual ko atau urang kampungan ko? Tu harus pandai pamimpin mambaco. Lah jaleh rato-rato anak kamanakan awak ndak tamaik sakolah deh. Ndak usah lo awak mamakai istilah, oh, intelektual nan tinggi, sosialisasi ko si, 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 saujuang ah. Ah, berarti awak ndak tahu pado alam lah awak pikia. Dari ujuang nagari sampai ka ujuang nagari, anak kamanakan rato patani surang lah. Nan nyo caritoan, takah ko di Bosnia, seperti ko di Amerika je, takah ko pergolakan politik kini ah, takah ko perdagangan kini ai. Apo cek mamak deh ko cek? Ndak nyambuang doh jaka sembuang, entak pisau ndak nyambuang doh yau cek. Berarti indak mambaco situasi dan kondisi alam nan nyo pimpin tadi. Mamak, lah azan lah tu. Mamak-mamak, bundo kanduang rahimakumullah. Ha, pitua mangecekan. Kok butonyo, di ma dilatakan? Pambuih lasuang. Kok lumpuah, uni rumah, pangajuik ayam. Kan iyo tu nak, tu mambaco alam wak namuan. Kamanakan wak lumpuah, bisuak urang ado paco lari, satong di ceh. Lai mambaco alam wak tu? Ndak. Buto disuruah pambuih lasuang. Nan pakak Palatuih badia. Sabab ndak ka manangiang nan nak talingo doh. Kok binguang, suruah-suruahan. Kok bisunyo, lai ado pakai siko, Mak? Hah? Lai. Nan buto, pambuih lasuang. Nan binguang, suruah-suruahan. Nan pakak, palatuih badia. Nan cadiak, lawan baiyo. Nan bisu, Hah? Ah, ko tambah ai nak. Kan iyo ado urang nan bisu, kai. Tu untuak apo no? Panyimpan rahasio, Mak. Kalau disimpan rahasio ka nan bisu, ndak ka bocor-bocor, dek picayolah awak. Ah? Dek ko ado nak kamanakan, mak nan bisu latak rasio ka inyo, kecek ka inyo surang lah. Jo kunci-kunci pitih ka mak kecek ka inyo, ndak ka inyo sabuik ka urang dah. Ah, tahu pado alam. Yang terakhir, baru tahu pado Tuhan. Ah. Itulah istilahnyo, malam samalam, hari sahari, barati adolah ka untuak Tuhan marenung, baraso awak iduik ko ka mati, dunia ko ka baakhir ai, salah ko ka batimbang, utang ko ka babayia, lolos bana awak dihukum dunia dek cadiak pandai awak, lolos bana awak di persidangan manusia dek hebat awak. Tapi ketahuilah, ada suatu mahkamah yang begitu adil, ado suatu pengadilan nan ndak bisa kicuah kecoh, ado suatu pengadilan yang tidak memakai pengacara untuk membela. Atu mahkamah tu Tuhan, dibawo diri maranuang kian. Atu nan tahu pado Tuhan. Di suatu masa anda kan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan. Di suatu masa anda kan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan. Kemana ilmu, harta yang banyak? Kemana ilmu Tuan gunakan? Wak hebat. Pena awak sadang tajam, kato awak badanga, paham awak batompang, pandai awak baturuik, untuak a awak pagunoan? Laikoh yang diridai oleh Allah atau untuak keuntungan sendiri? Dek mantang awak tapacik di ulu tampuak tangga itam putiah di awak, tu kabak kato awak se. Rundiang ndak ka tasanggah dek urang deh, etongan ndak ka tabantah dek urang deh. Namun ketahuilah, setelah dunia ada akhir, setelah dunia ada akhirat. Sekarang awak mungkin dengan ilmu awak, mungkin dengan kepandaian awak, mungkin dengan kekayaan awak, bisa bak kato awak. Namun ketahuilah ado akhirat. Sakironyo awak berbuat sekarang, ibu-ibu, apo yang awak lakukan kini? Mungkin manusia bisa awak kicuah, mungkin manusia bisa awak kalabui, mungkin manusia tidak tahu, tetapi malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Melihat, Maha Mengkhabarkan. Nanti akan diputar filem awak, Bapak Ibu. Cukup diri engkau sendiri sebagai saksi. Kama awak ka mailak, tanggal sekian, bulan sekian, di sinan tampek an, engkau mambuek itu a, nan engkau karajoan itu a, ndak do dek Tuhan, nyo puta CCTV tu liak. Lai tahu ibu CCTV? Siko ado CCTV ko? Ha, di kantua-kantua, di supermarket kan nyo bantang CCTV nak. Maliang urang. Ha, sia nan maliang nyo, beko nyo puta liak. Ha, tu baju tu urang tu pai ka lariak. CCTV membuktikan. Ndak bisa mailak deh. Sakironyo teknologi manusia, namonyo CCTV, bisa merekam perbuatan dan bisa ditayang ulang dia. Namun CCTV Tuhan bukan hanyo sajo merekam perbuatan yang zahir, lebih dari itu yang batin sekalipun terekam. Wa hussila ma fis sudur. Pada hari itu akan dibongkar apa yang tersimpan dalam dada awak. Sahinggonyo tidak ada yang selamat di hari itu. Kaya ko inyo, berpangkat ko inyo, punyo jabatan ko inyo, punyo pangaruh ko inyo, ndak ado sinan. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu, pada hari akhirat, harta benda, anak keturunan tidak lagi bisa memberi manfaat, bisa lagi memberi pertolongan, kecuali orang yang datang dengan hati yang selamat. Awak ka masuak puaso judul tadi nak. Hati awak nan ka ditata dek ibu bapak. Hati awak nan ka awak barasiah. Kok ado sangkuik mauiknyo bagai jiran sabalah jo subalah awak. Antaro anak jo bapak, antaro mamak jo induak, ayah anak, sagalo macam. Ipa bisan andan pasumbanan. Sasuku, saindu, sakorong, sakampuang, satanah aia, saiman, saakidah, barasiahan lalu. Sabab tidak akan ado manfaat puaso awak, ndak ado guno sumbayang awak, andaikan hubungan adami awak tadi ko rusak. Kok ado udu dandam, iri dangki, bandak bakasapuan lah sakian tahunnyo. Mulailah sajak kini ko, buka pintu hati awak untuk memaafkan saudaro awak. Sebab ampunan Allah tasangkuik bagaimano maaf awak. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, la ilaha illallah. Wakatu ndak padia batampuak dek awak, tutua kato awak istighfar, tapi awak bakarusakan sasamo awak, ndak ado arati doh, Bapak Ibu. Awak ndak bakasapuan doh, awak bakaberangan sasamo awak, ndak ado gunoe doh. Balum akan salasai hubungan dengan Allah, sabalun bakaelokan hubungan kito dengan sasamo kito. Mamutiah tulang di dalam kubua, hancua luluah dagiang deh. Iyo, ndak ka dimaafan doh. Sakik bana raso digaruik kuciang kuruih. Ndak umaik Nabi Muhammad wak tu doh, umaik Ibilih wak nan badandam takah itu tu. Apo nan salah amai bundo mangko takah itu nah? Nyo ambiak ayah anak awak. Mujualah ndak biaso awak mabian sorang, kini lah baduo. Tu contoh. Contoh lah. Alah. Mamak-mamak, bundo kanduang rahimakumullah. Atu tahu pado tu Tuhan. Cadiak tahu. Nan katigo, pandai adil. Adil. Manimbang samo barek, mangukua samo panjang. Rupo alun tibo di hakikat adil nan itu lah deh. Baanyo nan pandai tadi ko. Manimbang samo barek, maukua samo panjang. Diagak mangko diagiah, diukua mangko dikarek, dilatakan sasuatu pado tampeknyo. Tu baru kito cadiak, tahu, pandai. Itu nan takana dek ambo kini nyo, amai-amai, mak-mak. Taserak makanan piliah nan boneh, baoklah pulang nan ampo, bia anaknyo tabang. Kok ado tagisia bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, jan diagiah utang ambo dunia akhirat. Lai barila mamak jo bundo ambo mamaafkan ambo tu. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.